Ja Erko-Janne Tõuges tuleb ka meie juurde. Kava võitlus teilt täna, aga tuli ikkagi Kalju paremust tunnistada. Esimene pool eriti tundus, et vahepeal oli päris kõva kaitses kannatamine, aga saite hakkama. Jah, sõike kibe kaotus, aga see esimene poolek mõtleks, et eks ta mingil määral oli kannatamine, aga samas oli nagu kaitsel üham tunda, et asjad olid kontrolli all. Kaljul seal ma täiesti alguses võibolla oli mõni ohtlikum moment, aga muidu väga ei meenu hetkel. Ega teine poolek ka tegelikult, noh, kui need standardid olid ohtlikud ja noh, ütleme nii, et ma tunnen, et pigem suutsin nagu hästi kinni hoida neid, aga lihtsalt eespool ei jätkunud seda jõuduna. Kui hästi te kusis olite enne mängu sellega, mis oli Pärnus seis jäänud see, et teil 9. Koht ka nüüd täiesti matemaatiliselt enne mängu oli juba kindel? Ma ei teagi, mis see lõpuks ei viimati nägin, et 2-0 Pärnu juhtis. Aga... Levadia võitis lõpuks 3-2. No, läks seda võidi? Eks alguses, kui me vaatasime ühed 2-0, aga no, me ei saa lasta sellest ennast mõjutada, meil on igal juhul Pärnuga mängijas, et see on nagu... meie teha, et ja nüüd, noh, kui nüüd on nagu kindel, siis tuleb lihtsalt hooaja lõpuni täiega panna, tuleb Pärnu vastu ka, et võimalikult palju punkterist ära võtta. Tammeka ja Pärnu siin on nagu võimalik võtta küll. Kaljuga te olete selle ajal nüüd küll kõik neli mängu kaotanud, aga samas kõikides mängudes nagu võrdselt võidelnud täna võib-olla veel vaatad kõige võrdsemalt. Annab tõenäoliselt see ju enesekindlust ka, et vahe käigusmeeskond on kõvasti arenenud, et suurte vastu saate hakkama. Jah. Kalju vastu on tõesti sõike. Siis tunne nagu saame nagu nende käigud üsna hästi kinni, aga tihti need pisidetailid ikkagi kuskilt nagu laseme need ära. Aga nüüd hooaja lõpus eriti oleme nagu näidanud head mängu, et suurte vastu tuleb ka ikkagi arvestada. Võibolla kui siin suve nagu lõpus läks asi natuke lappama, siis nüüd on jällegi nagu asjad paigas mõtteks. Kuidas sa ise ennast tunned? Sul on Premium liigas nüüd esimene küll selline poolhooaeg, nagu, aga nüüd oled saanud ikkagi mängida, oled tempo ja kõige vajalikuga kohanenud juba. Jah, selles mõttes on hästi, et tervis on korras, sõike rütm on hea. Et, kui alguses oli see tempo võibolla harjumatu, siis tegelikult läks üsna kiiresti sellega ja nüüd on nagu, võib öelda, et on täiesti harjunud, et eks see areng ikka nagu toimub. Vara on veel öelda, et ma olen, ei tea, nende 10-11 mänguga siin nagu ennast enda potentsiaali nagu täitnud, aga algus on hea olnud. Ja nüüd viimased mängud, nagu sa ütlesid, need tuleb korralikult ära mängida, sest teil ju ülemineku mängud ootavad ka tõenäoliselt veel ees. Jah, ei saa siin algal edaks vastu, tuleb kaks korralikku mängu Premium liigast ja siis sama rütmi pead ka Elva vastu edasi. Aitäh sulle, jõudu! Ja.